ngei wa kako ia isi kako kungi mo kakongo. Pekele pe kiki se upu ara kau mo whai atu e kau kala ia e auna e upu e kasi whaafikai. Pa ia i aina marako kama marako aina ma samoko koko kasi lava si suafa whaingofie e whaingofie ai o ma o kau karaku Magele Sisifo ai e ui lava ina ua ngā se upu Magele Sisifo o lea ua whanga pui iai pa ia o Samoa. O ana mani a koe ngā ua langilangi ana ma whakafa. Mani a koe vai ngupo ngā kari ni karani lei. Poko Samoa o ngā kulei mai leo le mani a koe whapea. Samoa ia i wholo kino ma pāpā ni kunga mau kasi le kupo Samoa o lea kua le karani lei. Mali. A maka mai ngā le ko iei ni kupo Samoa. Ngā kamalama ainga le maurunga. Ai su mai loa whaafegainga na kaurangi a whio anga maarana whanga e whakawharanga. Ai ku iei o lako karanga ako koa. Whailonga o Samoa ua muonga pa ia i lea kua. O lea po'i le ngaenga ua whaafengo fia kau karaku. Ea ka kama aku nei e kau laulau. Pa ia o Samoa poko. O aina marako kama marako aina. E whapea ia pule ma kumua i ku aua la kaua aina le kaina ma a whongi ma Samoa poko. Kulonga ia o ia ngā. Kulonga ia kulonga lako. Ai o kau karaku i nga nganga la kalaka ma ka uofie whengofie ia te au Magele Sisifo. Whaafikai o leo o kako kāma mi mai kau whai piunga o kako mawhukanga. O leo la se i kau whai aku ai nga rua nge o loko whaafegainga. Kau whionga i ngā whakasi i Fuimaono. A ia o Ekalesia. Ia o le ia runga. O kako whengainga. Sao whanarei. Alore pele o Mātua ma Āiga. Yeah.
moega. Martin Makoleta ya nga o mo ya nga o nga o kamama ki nga o mo il bai malanga o pa ia ya sa mo poco e uinga pa o ba o nga ka flow ya swafa la o le kua o fai ai o mo Faife'au ya leo la kau Fealofani ya lau sunga mal Faletua Faife'au taulangi Magele Sisifo ya saya lau mosua fakukula la Faife'au
Kau faya kau sa. Ai keu. Ai parar. Maros. Orang suar na. Kau faya kau mau fukai. Orang kofane kau faya. Ai parar. Ya, os eu teu curso para acabar, né? Kasi na tekana. Babjai. Ai. Parar. Rupileota ya o kasio lupe o ka o moe falele ana Ekalesia ya almaya. Ai. Aku mari enggak. Kau faya aku lemon sa. Baik. Orang tua suara. Ai parar. Il marò va a fucare la kau faya aku. Kau faya aku lau kofa. Ya, magpingsingin nga raw sa Afrikana. Sunita, ya, kasi rupe falele na Ekalesia. Babjai. Armaya. Ai parar. Ai. Apa Ekalesia na kuan. Kau faya aku lemon sa na. Babjai. Suara. Ai parar. Il marò va a fucare. Au falale. Ai parar. Io solo. Ai ya tua. Ate. Orang kofa nga. Masih que o curso Fealofani é Afrikana. Teutupe, Faife'au na ko Sisifo, le ngalo se una orkasio Mātua na Ekalesia. Le Faife'au le lavalo Maulunga la ingon masinga lo soifua ya armaya. Lo fak mali.
Musa. Ya, katu ia de Faife'au fia. Pada usia ke boleh. Ya Allah mau fikai le aku ke. Ya, nana kalau ya so sendiri henda. Pulau ini kiri fabel ya, amai kalau kofan ya. Ya masih aku kusi lagi di Teutupe apa cara? Ya, kalau mai sungai ya off sosuangi, lau sungai fonti, ya, armai lau kofale ada kau fayak, Hai, Marot. ya, masih aku kai le bang palagi. Ya masih aku kusi kau tahu ada ini masalah kara. Ya, si baru buat. Ya, langsung melawat sesuatu kalian. Ya, albaya kalau kofa. Ya, masih kita ingat. Masih aku kusi lagi masalah kala. Ya, lau sumai lau sosangi seyumi. Ya, albaya. Baik. Kalau kofa. Kalau kekai masih oke kusi ini masih lau kalah. Lau fiore il café Fuimaono. Oh, tu masang ia e le fogo le Fofoga. Ya, dia sekumpulan sekali ada Faife'au ya dia Faife'au de isi. Ai macau dia kuo marang Fuimaono. Amai kuo ku ni aso, leva e fa leva Faife'au ngase. Ai ele pose nino ele mai Faife'au o na kasi la le ye fo ia ma. Saka ele ama la tiuke. E fa lele no ko fa. Ai, o madia lava le whalomo i ngei aso, o e le kopiai a o e kukai. E le lea, whauainga ni Ekalesia, whailonga kuku kua kuu i le kua kua ia. Nā whaia masu kua, e ana maia. Poi, ana pensau na. Lau sua, kuku ngei. Ai.
Đây, bà Loan. Leo mong xa. Đấy. Đây đâu? Cái xuông á. Đấy. Không phải aku lo mau gãy. Đây, bà Loan. Ya, cái thằng mấy ông lo có phan á. Đây. Ini kalau kau kusila. Đây. Đây, bà Loan. Senang kalah. Đấy. Ya, boleh lihat. Ya lau. Đây, bà Loan. Sungai kau lo Mauinatu. Ya. Almaya. Ya. Suah pakai mani dia. Đấy, các bạn. Đây, bà Loan. Ya mau sa. Suah. Đây. Đấy. Ini malam mau Feagaiga. Đây, bà Loan. Yang kali malu mai orang lo kofal na. Mau rumah dia. Đây, bà Loan. Đấy. Kamu Ekalesia. Ini mah siapa kau kusile ni masih lau kalah. Đấy. Đây. Đấy. Aí a Ekalesia, e logo kau kalah. Asal aku kira ni di Fuimaono. Dia đâu. Ngay aso ako. May kawaku lo ko maaw man Indonesia. Ya. Elang ako kako Āiga. Dia đâu. Ya. Aya ang lele ay ukula umangkuat na kalama lang yung iya ang bakit ka okol Fealofani. Ang pengalaman nila. Kaya yung ay kur na ko Āiga. Aso ko fiya kalani before. Malo fakai malo sila malo de kuah. Malo kaya Gāluega de kuah. Amu ya koi Martin Toreka kuah. Faife'au makuku le kumu. Đấy. Ei loa de faku. Ela leo de kuah. Lo Āiga. Ngay Fealofani masuk mai Faife'au lava a fai mau sini ole ko sini ko ke fai mo ka ko fai le aso ke sili la le yo ko ku le lofo ko ki bala le ko ngay Fealofani masuk mai Faife'au lava ya le la ko fai aku io le Ekalesia ya armaya. Đấy. Đây. Đâu rồi? Đây. Bà Loan. Kia đây có mua. Sao? Không phải aku dan mau besar. Đấy. Đây. Oleh sua persoal ia oleh Ekalesia, ya oleh Fofoga selengi memang parang ya fekala. Ya, mai oleh Fofoga ia kau Feagaiga.
ia le Ekalesia ia o lau kokari suanga ngei kau Faife'au whanin selengi e sifuru afe kara. Le whangaro inga le mawhakanga ki ngā. Tama le Ekalesia Samoa. O ka maanga le sa whailawa ma whaano upu. Ai la ua lava i le mālosi le mawhakanga ki ngā. E kusa uma ia au hoku. E o ai le Ekalesia keni Samoa. La lea le whangaro inga ki ngā no kou. Hanga le nei. Kalau kau korok dengan dengan kuat, armaya, dia ada kau Faife'au kalau kau suar gay, suar itu kemari, ada orang Faife'au kemari. Bapak. Baik kumaf kamai, baik kumaf. Kumaf ada mengusah. Hai. Apa yang kau suka suara? Hai. Hai dapat. Kau Faife'au Laulaufono. Yang mai orang Fofoga nak Ina malau kokari suanga lea kau Faife'au whanin selengi ina maafe kala. Hai dah. Tau foi pese a seu mania lava kilinga e whanomo. Kei aso maki inga o lea kua. Ya. Kare leile kua, ia yoko hunga longa lofa marang whamauria. Ai ala maia, ia ole. Ole mea lofa lea, ai kangalua mawoko, ia, o ngā kasu me Afrika la. Leo karuau, ya, ele whangaroi mai ranga o kou o runungai manguia o le Ekalesia. Le no foi po iei nisi Faife'au o le Āiga Feagaiga e Rev.Martin o Toreka. Mena lea, ya, o le mea lofa lea o kou le au karuau e Afrika la. Le oma sa, ya, ko anga le oma. Le oma manga sa moa, ya, ma o fo le fionga le kua, ya. A siri me uma, ya, uska i ma kua. Ya, o le alofa ga ma o kou, kasi le Afrika la. Hai. Ya. Ia le Ekalesia. Ya. E ia le kaimi e ia masangi Samoa. Ke lea ia mani na maunga le loko. Ke lea le mamao. Mai nima. Lea ia ngā o maukuaku ngā maenga.
ia a lea le akau ma Faife'au se mea lofa whaakauaa a lau kou Feagaiga ma longa Faletua ia whaapea fo'i Āiga ma Laulaufono Nei. Ia ia i marua. Ai whanau.
Ya konga uma ngama konga ia koe. Koe ia koe o konga. Ai falar. Nano. Ai falar. Au fagal. Alu. Ai falar. Ai Alô? Ai falar. Ya alu au palale sai bele na rena na tua ia ia tua alu Ai falar. Fuimaono vale Fofoga e Fofoga Ekalesia o ngāo Mātua o whaingale a wau ia ai o la langa ia kua fuafua no kodi a kuai le whaaro ngā o i o ruma ia Dai. Ai falar. Ai keu. Dai. Dai. Keu. Ai falar. Alô.
Ekalesia. Ole. Elanga kele Faife'au ia no Fofoga. Sa ngako fe kufai. Na pau ale mele te marsangi ai. Ole kau nga al Faife'au. Ya ai foi mai Faife'au ia. A kau kala lo il kau langa lo ngina le pule ile Ekalesia a mesa o fe kau langa. A mele kau fai ai. Ia I for fuingiu le lapa. Pena lea. Ora senge lea Faife'au mo longa Faletua. Nga pio koa au. A senge o longa winga e pule ele au loko. Ele o skauranga. Pena lea. Ya la senge lea e limas fuafe. Ia ai uma kau runga konga nela lea ia al konga ile al ko fa fe menga malo Faletua e fuafe tai de malei pa ia ole Ekalesia e kele upu o ole kele o mea ai ole ka iana lea ole la auma le mea makai sa moa fua upu i mea maua ala kiki mea whapopo upu awa ala kiki mea ai kele upu e whai ki oima mena lea anga le nei mai le kua ia iau ko runga marau ko Faife'au lo nganga le nei malanga whamawia kako ka ape ma te tea ma ko karo mai ma ko karo mai mo loko mo piai manaki nga e nga ruenga le kua I Magele I Sisifo ai o mea ia e leilo al ngaka whai mai ai sa wā paua lea e leilo al ngaka o longi se Fuimaono ka pua lo suafa pa ia
ia ki o kou kula koa ma kula malaya sa moa o papa ao Pange no ko whao ko kanga e tau kua ai ngā luenga le kua. A whai, ai ko ke mai kau mai ko sasi se kala ko whiau. Ko ka makua fōi. E lea wha ia ka ika o lele nei. Ia ai lea ka o aso la. Ia sa anu orua e whaini nā mea. A aso nge iwa omi mea. Ia ngā omi aso o lalangi. E lei lora mako au ngā kore omi ngā mera lea a whai o sasi pe o sala ngā Fealofani ia alofa whamagawa o kako aina o ma whai o kako so kino so koko ina ngā wenga le pua manguia pele laga le ngei aso la sama koe rea o ngofo Ok, mamaku to Fealofani maltanoa whāruana. O lea ua aki le lai wa Sisifo e mamea. Ua whamaro whai le foi o sikogi seu lamkila ma le whapulou ua lima. I maka wako maku o whalanganga lea. E ara kwa i ora o whai ngā ruenga. Ia whapero o manu nei Ekalesia mai ane. Ia Āiga ma ka pau se pa ia Faletua kufia. Ia i leo lo karkongu. So Fealofani o nei aso ma le whamomoe. E leo mi uku ngā kau whapengi mo le vai sa wa. O le kāwhisi whainga i le so. O lau whangau, o le whangau whalenganga. A o makua whalenganga o le ngei Ekalesia. Veia lele I me uma, o mai e leo le mako whamakalanga e whapea, se ku mai a singa lima minu ki o lele a kakama le kako, o ngā se kau kāpenga le Ekalesia, I o mako koe le liwa ku lea masa mako kala ma le ngāma whāruara, whamemole ia ae, se whasaus kako musika, ia se lima minu ki o ngā maka I lole kako whamemole, Ngako leo wa kani whakariai ia wila o le langi le so. Oi mai le whai kaua a ka mao le atunu. Ma whai e kani whakariai wila o le langi. O longa winga. O ita o wila o ka ida ua. Folk wat mai. E whai meire, whai kaua isi ka mao le atunu. A whai e kani whakariai wila o le langi. O longa winga o wila o makami o le a fōfō mai. A iere ka au ki o Fuimaono le so. O le wila le o kani whakariai le so. E leo mi wila o ka ida pe mi wila o makami marosi. A o le alofo le kua o leo o kau lau o whamu moe. Mua sa tau make le eke pe kua mungia. A waave ave suwawa le wakere. O leo o kasi whako whara inga le paia lea. Ai maise le paia o ai nganua. O mātua ai le so o le mako. O kako si whainga mo mako makua whare ngama. Ai maise le paia o ai nganua. Ko Fealofani maka mo whāwana. Ia. E mero pole sukoi la folo problema no e mapu e whangi.
Ai se eu me mai nei Faife'au Ekalesia Magele Sisifo. Le anga paia mai kai sa masama ngoi mango e malakele se paia film mapule ku ka wilo ai malo le wa fanga moli fukia ko tas a mawa se kas ka par fa mangia me ba ko fa da ngam wa fa ya kulo sa kala Magele Sisifo malanga fa lor paia ka ko Ekalesia yo kula mako le kako kumbro kako ngofo ai como le Ekalesia pa io la Fuimaono ma se foi a fiume che como mo Fofoga ya pa io fe for pa ia ya Āiga malako kam le mamani lo soma ya ku mo pule wa Faife'au ya la fumia ko fa ko lona le fai lo posi foi escapo calo le aso le umilava ya ona fai no escapo calo la so so pure para man faralo ya foi mai ko ya le fai la vamo kua e ke alu se lo mai fa mauia mai wa le va wa le po la vai fa ka un makere angelu mai ako ka sia me sa mama ye le angelu e uma fotia como ye mo fuma ye le mala le manga ole angelu se ka kingo aku e ia kopolo mai ngua renga le ngua o le ngua ko falaka fai mai le upua whamungia mai ai fai mai le upua ale ange oi o ngua i oi rau sunga Mariota o lau fai lau kusi le la fai se kako kala whamungia mai lau sunga i au na alo oi leo se kako kala ma le nganga whalar Tuiloma Mamako le au le ko koloinga muloa peo ki kai foi ko fai koa o le au le ko seu ko pilinga foi nga uai foi no cara fui o reu ko le kia ai o ke le ko fia foi la le loko ma ni le fai o mo le kinanga mari ko ro sa nga eu que coisou ainda foi aí vai ser vai de na ibu sana mo lava o capui de capo copo e pelo cara ka colima na mama mas eu que fa foi falar com mamma sa o leo marmon com aqui leo sabe eu rolo se uma o make kia ke sawa le kia funua leo faka waka le la man masina o faka usmu ia o la o Faife'au se na ura i pai o le kua e mai se pai o sa moa poko ele o manu a kokor kalanga a koa lea ale o foi a sua maurolo le paia mauruma la fai ngarmanga o copia le kua vai a no lesu mai kama sunga toina mo la ko fai kua mas se foi e au fai ngarmanga maurolo sa fica uma o guarda mo mauino le kua ma ngarmanga isso se ku fio la la le foi o ai ngalu li al kai o wan paia o ai no lua le sauma paia so ko pega fa so mai le langi ware pua malo a so ma ko ngafa na sema ile paia le ai no servalas
Le fio lo fio mal kokoli. Le fio. Le poio aina moise. Le pola pupuia lo fkalainga le awangai. Ma le ngofo kuainga ya tasu. Mamarua kokoa wa lewa. Sumai le lua ma ko fao kamkange. Le ale makua ya fangenga. Pola pui kaulongiu ma maru ya lupi. Yo poia maulunga wale fio la wala ngafa. Maru ngafa kula fale maupu ya ke oi fale ali. A faia so pouku sa mako fa makalanga. Leo maru a kokoa. Ma le fio mai na fio mai ale ni fango barwale. Le suo capo ma ko ngai. Ara ka pau mo le aroli fa per na fa. Maru ya ka lo ngim sa lapu. Ekalesia ya sa funge. Inga me poia maulunga wale fio Āiga lua ai sa puam sa mari puam. La kai manu fa kor. Eu faia ko for poia maulunga war su e kau mo le te kau. Ara fio ka wangai makfai. Ka paau ka ngaroa opo ka pere paio ai no mavema maru fa limo sa ses mano fkaleino po ka fai fa liu aro le lupo ile ka makoa le suaku makua fa na manga o paie maua mai ngas sa mai so mako ko pegava se vai agora como no malo lesu mai pa ia la foi na rua o mako tinga malo a to lo so fua nei Ekalesia deu lo fa fare curia so convinge mo le como no final uma Faife'au pa mo Āiga te fasema o lo mo ia ku le fio que a como molato fora cua le mamalo le Ekalesia poi era para sambo pouco mai lava que se passava que mamãe Magele se faria filme por como que eu vai malo wa Āiga molato kama mamalo le soma ya como pure kuau mala kawa Āiga kai mai ko fua eu que faia for paia maulunga wale mo kusa wa sua mai fumua fo mai kulangi kuau saola sa bua ma biu salwa e gange fa kui mo ko fareula mo kama mo ke wa pele la au ngamkas o paia na manu nga kaiau malaso por kaiau ngalunga ke mangaku o le whakaroro ua o leo ska ko mai sa kuor ka ko kaiau la ro sepa e le nga fakia ka ulima se leo mangane si o le so ke mangaku e au ka ko sula fala o ie Bumoli la au ko nga awale kua maro maro wa le fa mo ka mo la au le so kua le ko tingi pa o a le ko pa ai no le lofa ma le le kua e o ku pa mo per Ekalesia na le fa ma asa o saulu va kiu ka mai de va kau le fa ko faraina le pai o le Ekalesia ma foi de so ai mai se foi de moi mer ko fa sa ro mau ya i na rua a wara ge ia so sa ko mata a wa be a su ma ma ke le ku fa kai o mo au le au lo fa o ma fu ai ge ka au ga mo rua mar ka ko se fai foi de ina de kua o me se sili o i foi a mo ka ko ula me ka au Samoa
E ai ka komo Fuimaono. O whangongo kangiao sila man whafonga man mai moa. Harfisini. Lea ia se mere leiga maua ai. Kālofa. Lele ua whalawa ai kai masa. Ua whai au paonga ma ua se koa ma tamkange. I le paia rau whai ngā rue ngā le kua. Ka māma kua a. Sa pokala iai sa moa. Ma le laulangi a kua area. Wa leo ko whai malai. Ko whai mai kia. Ai mai se. E whare kongo wa iei kako. Te kua whawhakai. E ai se mea le leinga mawai. E kako wa iei a kai au kara le leinga. Ave Marosi, o Jesu Cristo, na sulu iai la fumua o Samo. Sumu iai la la fala. Maka ngiu whenai mareaka maraeola manapang. Faletua maupuangia. Kai au hau sini. Whai mai ai reu por pese al meu kisi. Ele lei neri. Aurare whakasa. Ele lei me umau ai a Jesu. A whakasi mai ka koke maua whidem. Leo whai ai o ka pai aina marako kama. Mare mara lenga le kuku. Ka wama ko paia mo ko mana. Ave whala ea ilea. Leo whai nāri wama lea. Te sola. O re mi inga e whoki le kua. Au ke mga kua kai au siri kai au rei. Ua whakau muinga e le kua le whamamoyo mako mako whare nāri. Ai maise, te kako whasiri whainga mpoi o Āiga munu. E le whaingo fie, e le whaingo fie. Ai whawhetai le nganga tau muli muli o le kua. Ua mwhai au whakau muinga. E le whaingo fie pēa ngō whaia. E le o mo le Ekalesia e mafuai. Ai a whairo e resi kaka. E whapenganga. Pea re wha o resi ka piri a arua ni rumani e o pafu. Ai whawhakai le lege i asu fōmana, ngei kai au. Leo wa iaile, o makua whare nganga, e whakau kaia o whaa. Maia lako o waia, e le sunga le whawhenaina, ia le ko whaa, ai maise, ia awala umai kau o muri muri aina ma whanau. Ina nei rai kura, o whilau, o upuru mā vaiga ngari whaipungawa. O mangu kako te balawalai, mangu fōi kako te whaino ia. O lau kakalo mā ngari siko, mangu iai whaiwa, o le sunga whawhenaina, mai whaipua. Aua ke pori, pe ia ngō whaiaku nei kūrau solo. E leo se pau le manguau. E leo le manguau o le ko wha mar whaukanga. Wha moi i ai o mako whananga. Aua le aku nganu o whinaro ko le ko wha i lau whiong. Ai pea ngō whaiaku. A le so, mi ia le ana le leo le koe ne umo kako whai. O mori le ngāma le whawhakai le maa au mal minusia. Lea o pe mamne sai mal wharoan. Ua e suare au na pauka, o suare au na pakai, o suare le lau mea. A ere se mai pepe a wharolonga. O ai mangeli sipo o ke whai ka wau. O e mangako e taulanga soifua, o e whai ai me sini. Pau lea, lea kua pura kere. Koe whafo iaku lunga manguia i mea u whamama. O whapere o sa mako whamakalanga. E le whamaka whaurua inga sa mako kala. O aru rasa. O rea mako kaumu whaiaku. O mea wa koe kato kala noia whapena o mea wa koe. O lea o la kaumu whaiakuai. I ere Ekalesia. Ia luar kako whesina whainga e kala mai o au mar whawhi mai. Pa
ia so polo so wala maro. Pamako pa fayak. Ole. Ole, lau whakamari ma. Ole, amam sare warwak. Āiga keu, āiga whānau Ekalesia. Ole sua karsua. Ole mangu whanangi au whakapenga I rua Afrikala. Ole ufukai leo ole. Whakamari. Ore ko whare re pai o Āiga. Lawat piso, lawat solo le. Alum sopa. Lawat ko imol mama walong malbawo. Sao palale. Ya. La ka ko mo le au foi Gāluega. Lau suma le toina I o la tana alo mai o lo whakamari lea. Āiga keu, roa. O le suinga mo keunga. Lea mo msa lea mo Fofoga. O lau sua karsua o le pusa pisu. Mang pala ni mo mang pu apaing. O le ukai lea. O lau sua karsua. Lau whaluar hana. O lau ko whalea. Kala. Ya, o lau ko whalea. O lo pasese kasi ya pe kala. Lau suma toina I lama. Alo mai o lau whaarwaro lea. Ole, lau whakamari lea o suinga mo keunga. Lea. Lea sau mai lea mo msa, lau lea mo msa lea warwak. Lau sua karsua o la pusa piso. O le ufukai lea o lau whaarwaro. O lau ko whalea. Āiga whānau Ekalesia. O lau pasese kasi lea pe kala. Ya, lau sunga toina apa le lifano alo mai. O lau whakamari lea. Āiga makakutu pe palele kei Āiga. Tak. O le amamsale o Fofoga. O le amamsale. O lau sua karsua o le pusa pisu. O fikai atu le ia le mangike kamali. O lau ko whalea.
O lau ke kusi, e kasi lea pe kala. Ia. Whamamore po ia ese si toina e leo mauaku. A le la fasolo i leo whengaruenga. Whamamore. Ia. O le toina, ia. Lau toina, ia, lau whakamarin mosaleu. Ia, le amo mosalea. O lau sua ka sua o pisu. O fika iaku le konga lea. O lau ko whare o Fofoga. O sa ora level. Hape kala lau ke kusi. Ya, si mero au. Ua mai ara le vaenga. O ko ese si tamao le Ekalesia e la kako ua kui. Sume Faife'au. Ya. Lau sunga Fuimaono. Lau sunga Faife'au aro mai. Lau sunga sua o lau whakamari. Wa iai o le ama msale o Fofoga. O le pusa pisupo o lau sunga sua. O fika iaku le koma lea. O lau kofa lea o Fofoga. Se lima serau. Lau sunga le Faife'au Tuiloma aro mai. Lau whakamari lea. Ia. Fofoga ku lea mamsa. Lau sua ka sua pisu. O fika iaku le koma lea. O lou kofa lea. O lou pasese e lima selau kala. Lau sunga whapaia, aro mai o lau whakamari lea. Fofoga ku lea mamsa, aro. Aro. O lau sua ka sua, o le mangu palangi o oma kua painga, pusa pisuku, aro. O fika iaku le ie lea. O lo ko fare o lo pasese e lima se la kala la suma wili se mote alo mai o lo whakamari lea tau lea mamsale o Fofoga. O lau sua ka sua o le posa pisu. Ia. O fika iaku le koma lea. O lau kofa lea.
pasese rima selau. Lau suma Faife'au fasino alo mai lau whakamarira. Fofoga kule mamusa alo. Ole sua ka sua, ole pusa pisu. O fica yaku le mulike kamari. Olo ko falea. Olo pasese rima selau. Lau suma Faife'au Samuel alo mai. Lau whakamarira. Fofoga kule mamusa. Ela waiu. Sua ka sua pisupo. O fica yaku le koma lea. Yo ko falea. Olo pasese rima selau. Olo fisili. O mako whamau ole pau yo suma Faife'au arisi whamau po ye se suma Faife'au wale maua. Ya, lau suma taunola alo mai lau whakamarira. Lea momsa wa fofoga. Sumai au. O lau sua ka sua, o le pusa pisu. O lau fikai lea, o lau wharoalo. O lau ko wharea. Ya faman mole o aises ya lo pase se de lima se la ya alamai o le faro fakamari ya tu ma ya sua ya faz o coma ya lau whakamarire wa tu mama wa Fofoga. Ya, o le ama msalea. O le sua ka sua pisuko. O fika yaku le koma lea. Ok. Loko wharea. Lima se lava o passe. Ya, o le Sisifo i il Faletua ia rita ngasiu pa mole. Fai mai se sua o le mai fai caia. Ya, kasi su. Mai mai se ta. Fai si, bo vi forte pure. Kamaroa. Okay.
Ole, fata mari le ka mai lu ole. Ole suma le. Faife'au ya. Ya, ai mo matini. Ya. Original ole mo misale o Fofoga. Ole sua kasua pusa pisu. O fica ya ku konga le. Ia ko fare Asese ele masela kala ia mo makule vaema ka ko mai senga au so swami e ai sesi o pomo le ofenga wema e tama matina malolo ai meseria Faife'au tausinu pau mai ale vai ia la tatu atu le fasenga wa soani yoti na usunga le awa tu yoti lo ko fare ona kai no Ora que puse com selau. A mulher me meu awau, eu ia ele o Fuimaono. A ver, e fai tau dia, e fai tau ai. Eu fui na Āiga, e aí esse. Ya, vai desse. Suara bau, aromai, ora ko fare. Ora que cai o pisu. Ola o que pusi ou será para não suma pai alma aquele cara é pelo e o cara não foi mais que ai alma eu não vou falar Orang kaya pusa pisupo, ya orang que pusa kau selam kala. Lausuma dah awak sesuatu kongia, ya armai. Olha o fale. Olha kakak. Olha kakaknya. Olha pusa pisu. Olha o que custa de por. Lau sunga mawalai bau, alo mai loko fare. Lau kakaya pusa pisu. Lau que puse kau selau kala. O pai que tão se batendo aí sabe quando sabe mali qua. Ai awo ngai ngaro ya ko o a ule mapua o a ina nga kai ko ifo ya o senai ya armai o lo ko fare pai ko fa ani la wa ya kai o ko se pisupo ora que puse como se la pala la suma serimo al mayo lo può fare lo che caio pisupo
kuse kou se rau kala. Ia se koe kaku fesini, o koe kupoe angia o angia o kuka, e ko kamafonga lo pa. Koe pa fesini, ia. What? Oye, luo pa. Aro mai, o pare aro tuma, pai. Ia, pai. Ia, o lo lampa tai, o lo kusa pisuko. Bolsa lau. Ia, o lo pisini, o ia ia se o koi. Oi? Kofi a korua. Ia, o le pofale a. At bole mawakule. Le swapa, ia, pofale a. Ia, e kai o pisuko. Ia, o se lau. Ia, koe kokasi. Koe kokasi. Ia, o whārea. Rau kai kai o pisu. O lau. Rau ke kusi kou se lau. Ua mai a. Ia. Ia. Mase ko kapu. Ia si le moku e pāu mangingo le ala whongara wako le sini. Ia. Pero ko whāne o. Sunga le awao ia kapu. Ia ko tai o kusa pisuku. Ia. Kou se lau. Wa mai ka kwa kure si vainga ya ka mo foi ya kula forto o le pai o ai kolua la mai ya la mai le mai foi caro ka ko pumo ka ko ngofo e fai fora na wa mango le fa pulio ele mama foi fa kama ofisi ya mangele sifo e kala mai o au me fa mai kala mesmo voy a ver cómo me llama para mí que ela como foi a que lá for com aí como vai tomar como vai olha cara aí foi ela como foi a vai com a minha se tudo aqui calma e a fora ar casirma Tuiloma. Koluma.
le mamalo po i o Āiga ai pamale o pupu o Mātua o lo tau pasa se lima sifuruaka ia alamat tasina sifuru lua sifuru mai tolu sifuru na watu le lima sifuru o ia e ufi atuai le wharoaro lea na ufioma to Fealofani e ia pu lima o mangele siku ua ni nā kalamre o ia na e tōru e momoli a tuai se tau whainga vai vai a le Ekalesia mo mātua whalanganga ia wale tātou o Fealofani eu whaingare a kumu e whapena o whafonga e ele sai de e kako me e kako mo kwai ave fa mo e kako la malea o lo la polea o lo kwa la polea no alea ia Laulaufono lea ia o ma tole lea ma ia kioi le lua hafe lea o Laulaufono lea o nā aru leo sa mākou whamakalana o le a whakau mai o ke asua ku vai maru puenga pa i ai le au whai ngā ruenga kofi e le kua pa i o Āiga ma kapau le mamaru ngai ku whamaru luaku le aspo sisina le kau kau whai ngā mangere situ wa maau na le lima mai hai ngau ni me se ke le watu ke yaso ma kapo si pai pe ya no foi ya ele foi mo fie ni yaso sa au kele pe kayani o loka wa mama ai na wenga le yaso o mo leo fo inga le kua o mo fa pere o sa ma ko fa ma kalama lo fo ni le kua le fo nga le ko fie le kua mawale o la ko fa ia whakumuinga pere la ko uku le kumpoi au le kua maua ngia nganga sikere wale kua mirongo maru whafuarora kou soi kua wale whamara ipu leo le Fealofani umana ngā wenga le kua i sosi kōmini alofonie pa i o Āiga mkapara maua lao koko wha maua le e whafoefo iai lea ngei o Āiga i maiselu le kua mirongo whinganga manguia wharu polu ko fio Samoa i leo mai ringa kala matoa soifua manguia o mātou makua whananganga oua lo la soifua manguia ia a o kau amakani ai ni Fealofani mana ngā ruenga i Ekalesia
lo fongia pa ia lo la fa na ruta mo lo la se fu muia fa sin ya le na ia o ainga ka pa ia ko fa ma fa ka a wale ka ko inga Fealofani na men ale ko a fa ia kala fidelima ko wa ma fu nei kun ka peina ka ko ro manga le lei manana pui lange mamar kala le lange mamao mako fare ma i kwa ka faru mangi lo na me ko le sabili a wal pa yo ai nase fa ka fa le mamalo le me Ekalesia ora le leo mangele le lo fore ko se kwa Laulaufono le Fuimaono io Ekalesia e vai a Laulaufono na Fuimaono a kaukala e o kuku ia a mo vena le fala le o lava foi kai bi o le aso o le sai kama o kama o ana fa kama o le foi mai no o kama o le mama nga fa fe ngai ma lu filofi ma le moema o le kama o me sa na foi ku bua a ia o kaukala e kau kele ma ia ku ao e fai ki ame ke isi wa e o ya e la no so coffee for la lili la le e no for la lili o le shi o la afa ki won na una for la lili ai fai logo ba ai se kuku kamari o foi aí a que ia o foi que isi a macau de ko marong finalo ela la fo ia ku leise te milo le sinfanga le kua Fuimaono o fai que isi la le sina fia le kua longa mafu anga e kasi lava o le kua marong finalo la a fuoloa le kua lo soifua ua Fuimaono au me ia te ala il pa io le Ekalesia i Magele Sisifo ngei ia le lava o me oe Fofoga e ko fa Fofoga le fa ko kama il pa io Āiga marako kama marako Āiga mo fa ko o kule mo ku moi ku aura kaua i le kai va foki o e mo fa fare ku ia i Magele Sisifo ngei o mo na le kua ia mai se fo ele pa ia maurunga le o fainga wena fa pa ia ina le kua le lava o Fofoga e kasi i Laulaufono na lea ia la foila i le kua o le ngei aso Fuimaono ka pafua e lo suafa ia pe ia o kaukala o te mi o whango e la mama fua lava o so solo la mama so solo mangaka ai se a la ma o kingo e mai o lofa ma no ko wanga le nei na renga le kua na lea o me uma o faia lo fia o ko ao anga le nei le kua o a me o ko sea o a me o fanga o mauinga ya anga le nei le kua au ma fa fo yaku sala o au ko le si le fia ai si le fia le kua ia eu ko runga o mamawia e le ngaka o kingo ia sini lama i le ngana e au kaukalaku te pōle aso nge o kaukala i pa ia mamamalu e le whaakusainga lama
Langa o ko ia o ko kawa ia ai o makawa no ile ko mara mungaro fa mo ia ku le ko ai ia Fuimaono ka po fu lo suafa ale mea ai mau ia ile loko o kafi ke ko mai langa e kele o kura i mai o Laulaufono i la Gāluega o le kura i mai o Fofoga i Ekalesia o ke karikongu langa mo ke koe no karikongu ia kia ia malangei kua ka ko Āiga ia lea koe whaafo ia kule bua sifuru di maafe a wā lava ngā ngā kia e le kua i Magele ngei o au mea o au ia o ka Āiga Fuimaono ka ko Āiga e ala ni suafa o le kua mea la lea o le nganga maurunga ia i fo i se sao Āiga ngā lua a wā loko au fia o whakingo le ngei aso a wā ngā kia e ia Fuimaono e lenga e ako whai aku e le masangi i laka kala i whaapea Laulaufono lea o lale ka po i mai whagua ko fua i a fo ia masaka ele awa o lanako rauma o apa au lau kere a wharoro o ka lele lea o lau ko wham i asa moa i a whapenga ko i ko o whaleariri o le mea la me kas mea la lea ai whapea ia ia kani ngāru mai o le mea lofa pau mea o le mea whaia o whaia o mea lofa ia o mai kas Lealofono me kasi, lealofono me lua. Dai. Asian. Io sono. Ai. La foto della nuova. Kaila. La orang vela dai to ba. Oh, ya. Ya. Sering faktor ada korban ya. Orang barat. Fire Āiga. Ya, oi umar fare como, o la como Ekalesia, ya, ya por la como afelea. Kele ai fe ai liki mea o le o nga apoa ela lea i maongo fa o koko nga fa kapa'a o le loko fa atikai e si la fia e le kua ese teimi ka koko kau mawae ia rofa le kua vai ro kusa so ka koko nuia kako mamaia e pei o le mawae na mai kula sa o le fiafi o la upu mai Sisifo e ke araka. O le kaiao, le babeao, la upu mai Sasae e ke ana se wai.
Ra kako mawai. E o whainga ruenga lea. A ngei ki o le Āiga ia le ale ngalo o kou. Le ala whaimai kai ao. Le ale ngalo o kou le lako karo. Rava lea kou ki ala se waka. Ao fwoi. Kou ki ala ka. Ao fwoi ma me ao. Ia lako karo le lako wala whaimai. Ia kaimi o loko. Halau suai i au ko Fealofani ma Gāluega nge sila ngei. Ia na ngalo o kou le lako kalo. Kou ki ala se waka. Lea ia. Na ina se lako kala. Ia malu ke lei na lawa le kei aso. Ana nei se au whai Gāluega. Ia o kou runga le ana nei o le kua. Au wāle na whenka wā. Ia ai kou kou. Ia. Ele ko pefu mama momi e kakon. Ai. Ko silsilane ia e kala vau Rev.Martin ma Toreka. Awaia le. Ele o foi mo nada se. Ai, ele o foi Gāluega. Ele o kasi fo ia fo foranga o foi Gāluega ia ka o falo lo. Eu ko fa e que so stanaka e sa ini de tua. E maka fo ia ki amoro. Ela lea, Yesu baby, ave ia Yesu la se, Fuimaono, aquele na kokora, ia o lofama, ia o lofo idei. Ia anga le leile kua, e o runga, ora runga e lea ua, o nganga le leima langa whamangia, e mangia kele le fiatu malasanga o koi. Hello, yeah, Mr. So Fealofani no Fuimaono ele te wharoina no wharoana. Le lavo walongo whatutuina le nei a fiafi le saunoanga. Ua mātau foi maramanino o Mātua wharamanga. E maise le mamalu le Ekalesia. Papero sa Mātua whamatalanga. Tātou avei e iuta e whai ma vi inga o le tua. O le wharoalo leo atoe e ma awi ai wan nei asu. Ia o le ale tue wharoina sa mātou tala. E ana e sau noa. O se alo e whasino i nā e whaoro se whanau fo i nei Ekalesia. O mātou o whananganga. O le nā o e manu leo tiri nā le. Leo la whananganga o le Ekalesia. E a mai so se mea e batau e ne Faife'au ma Faletua. Ai awa te pupole. Pea no whai atu o manu o tātou wheilo e o manu fōi o la tātou wala. Ia Paulo sa mātou tala a lo Fuimaono. Ai leo ai maneia sa mana e Sisifo e Faife'au e se tātou Sisifo e petaia wano whanau whaingano a le la tāma se pesi e tātou Sisifo fia ai mo mātua whanama ia ngau hau lesi tamata tā Sifo a whaini nei a teo i le whale Sifo ai sa mai se tātou pese a mai area na lafo atu lea i sungaina Feagaiga Faisa na saunoanga, ka whai mai tātou le talo, na tātou tāpe tine moena na nama. Ka respect.
ia. O whamoe whapele, e le whekuwhi. Awa e taa aini whini. E le aotoa ma se vesi ma le tawai misa. Ia ai longo fia sinafutanga o loo iai le angango le atua. Pei o tato mafutanga le neiwa ya so atua. Awa e le ngata ua i o mali manuie e whamoe. Ai le o tu mau pe le nofo Fealofani ma le nofo fili a hui. Lea leo te mole atu le angang whawhai i le paia ma le mamaru o tato Ekalesia Magele Sisifo. Whapefo i le mamaru a ina lua. Whawhai tele lava mua mea uma o tō whaia mo tato whamoe moe. Ai mai se fo i lo tō te tāro o tato inga. A leo tali mai le atua. Leo o hiku manu mia tato whamoe moe. Ia, e leo se vi ino se tangata. Nao le vi ino le atua tato te whafoi. Awa le uma ia tato te whaia. E alo le tato whaia, ono le alofa tu no le atua na whaalia e ala e le maliu ma toi sofu manu malo Yesu Kiriso mai le oti ma le tumu mau. Ina ia tato maua le ola e whaava. O alo le tato whaia le mea ono lo manatu mai le atua tato uma. E ati lai no malo. Ai sei tato tutu lai le la usu tato pesi. On fai o tato mafutanga e se tato. Fealofani ma le nofo file mu ono le awai mai o roanganga. Whaftai le atua o i manuia mātou whamoe moe, mātou whaafoi le vi ino le whaftai la o fio. O a mātou te taitonu, e le mo whai o le mātou whai se ngā loenga le lei e au noa la o fio. Leo mātou sauni e taape e whai se malolonga. Mātou te tau le whaatasi mai la o fio. Ina e hiku me ulu vina. Mātou te tālu le le swafo Yesu. Amen. Amen.